Iya, suksma untuk sekeluarga titiang. Wah. Akhirnya setelah 15 tahun lalu, titiang ngayah mriki pidan kondén dadi sengap ngiring Kak Mangku Kéja. Mangkin malih niki ring Pura Dalem Sela Pekat, Lépang, Kabupatén Klungkung. Ngiring sesuunan titiang orang bos yang jobless. Aja pemulutan ya. Mungkin ada masalah. Kolok. Tapi lebih hebat, nah, kolok tuh lebih hebat. Mau apa? Pedih sing bisa tuh. Kalau makin niki calonarang paling spektakuler malam hari niki wénten lima calonarang. Di Bangli, di Klungkung ada telu, di Gianyar ada dua, di Tabanan besik makin liak terpecah di Bali. Ané demen bangké asam manis ke Tabanan lagi. Ané demen bangké agak asin, mriki ke Lépang, karena bangkéné kan ke Pasih, pemaman. Taluhné dari taluh asin, sosisné sosis pas bukan. Yén ngomongang gumi Klungkung, ulu sing ada ngalang, berbagai aktivitas seni nyidang niki, astungkara di penabuh tok-tok, kang kendang sing ngantén-ngantén. Kendangan sih jadul. Bener. Getap muncul. Ada plastik, boleh. Ini serius, sama serius nih kan. Jadul, jadul. Ini sekarang pasti pocong, mau ngecek ya. Getap, jangan utang. Bunuh. Douglas jabat kau. Iraga di belakang, sebel misi baju misi logo partai. Wah, ini pengurus. Itu urusan perintah hidup aku. Ini nanti suwun, nah, jadi si hidup lampu. Hidup, ya, coba, coba dia nyetrum, berarti ada setrum. Di sini. Ini udah dua kaki bagian. Ada luar biasa, maro ini ngigel, ujang ngigel di Klungkung, Klungkung aja Lépang. Di pasar Lépang. Di Klungkung, di Dalem Sela Pekat, tongos ngigel pidan, sekolah jadi pergina, oke. Asal pun kita ngaturang ayah, ngiring Ida Betara Napak Pertiwi, bagian dari bentuk kita melestarikan seni dan budaya warisan leluhur iraga di Bali. Orang hidup di Bali itu nak mula harus iraga genep dadi jero. Lekad di Bali, pang ngelah kebisan. Hidup di Bali, pang nawang agama. Lekad di Bali, pang ngelah ané madan kebisan. Hidup di Bali, pang nawang sastra, pang genep. Maka nak Bali itu nak luar biasa, lihatnya cara jadi di Bali. Wih, orang jauh, Pak, kéweh lihatnya, Pak. Apa kéweh nih? Wih, kerja repot. Apa repotnya? Pikirnya kayak gitu, kayak seperempat. Di Bali itu gampang-gampang wé. Nak yadnya adalah simbol. Maka iraga magama di Bali magama simbol. Simbol yadnya itu telu. Segitiga, segi empat, bundar. Telu. Segitiga, betén. Betén, asal apa betén segitiga. Ya di Banten, caru. Anggon sangkal cucuk segitiga. Segaan, anggon tangkih segitiga. Makanya tuh, ya, segaan merepah harus tangkih segitiga pondasi. Yang di gamelan kecek. Makanya kecek di muka, sada ngajak kecek di belakang. Isi penyu, itu simbol Bedawang Nala. Makanya sing ada nak kecek misi pecel lele. Pasti penyu. Manajemen bisnis yang paling lancar. Asal bunyi kecek, cek, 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 lancar pipisnya. Pipisnya. Asal ruwet pipisnya, kacek, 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 kacek. Asal sing tepuk buat pengeluaran pemasukan, pecekang, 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 kecek. Yang di manusia segitiga, nih. Makanya bentuk cawetnya segitiga. Ini pondasi awal, mulang pekelem dan mendem pedagingan. Nih. Makanya konsep di Bali apa? Pur, buah, suah. Asal nih bangun cek pengeburan. Itu macam-macam. Ini isi buah, makanya buah basang, suah ini. Makanya konsepnya sederhana doang. Dukunan jadi apa? Mangkin hari raya numpuk Galungan, Kuningan. Begitu misi balik ke Galungan, ujung apa takon? Nah, di penampahan ketemu Purnama, tadi nampak adi. Ané sing dadi, ané sing dadi to, ketika sing ngidang melipe. Dia nampak nyak ketemu Purnama, ketemu truk, ketemu apa sing dadi. Asal sing ngidang melipe, keto bumi jani. Beceleng jani be sing cira pidan. Yén pidan makan beceleng mikir Galungan, puih. Cara narmas asal. Mikir Galungan, wah, urutan betumbuh. Lingkar-lingkar coba aku, hati penuh, wah. Jangan. Besiap pidan ngalih banyak otona. Mara makan besiap, sing ngodonin, sing ngodonan di kerajaan, sing ngajak besiap. Paling bunguté nguber siap. Jani siapé nguber bungut. Telepon 14.045 teka McDonald. Itu. Pidan ngajak panak apa nyak. Negak, negak. 12 kali dari, oh. Oh. 12 itu paling hebat, iraga waras bisa mau mana-mana. Iraga ini ya. Undang dia, oh, terpengaruh tuh. Hebat deh. Makanya yang zaman pidan, celik-celik orang, enggak, enggak. Dapat, dapat. Menjadi para gendong. Enggak, dengan mat. Enggak, Ci. Apa, Ci? Gitu ya. Kenapa? Karena sing nu mana si mepapak. Keras pengaruhnya, Bu. Bapak sareng sami, ibu-ibu sareng sami, yén nu biasa mapak nasi, bang, panakit pasti bong. Kena pas gedé, nggak duit lu wae sing masikat. Tebal bahasa gedé. Ah, barang a, a, a. Ya. Enggak, enggak. Jadi panakit gitu. A, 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 amah gitu. Panakit itu, panaknya itu panak sapi lah, tak? Yang kena sih panak sapi, lekat méméné hepatitis. Umur 8 bulan kandungan lekat, prematur. Wang beda bulan, betunu di akuarium. Suruh BKK si misi, ya, akuarium. Ibu lagi dia bikin para ragone, sing dadi nyonyone, Pak, gitu dokternya. Karena ibu ini hepatitis, nggak boleh ya, jangan kasih ASI anaknya. Ya, Bu Dokter, kasih apa? Kasih susu saja. Wih, ke supermarket paling ada susu saja sing ada. Ada susu Bendera, susu Denko, susu saja sing ada. Nah, ada susu saja, Bu. Susu apa yang kena cingemang? Dokter, Bang, susu sapi. Uling 1 hari ngamah susu sapi kanti umur 4 tahun. Jadi susu sapi. Main HP ini ngomong. Makan deh. Ini yang dipanggil pesawat motor pasti belajarnya ngamah susu sapi. Asal ngamah susu kambing, panaknya pasti jaruh. Mana jange pada susu kambing, ah, jaruh. Pek, terus. Pek. Kembali upin-ipin. Aduh. Tuh, aduh. Bapak, aduh. Bener saya, makanya Pak Gubernur mau dia bakal balik upin-ipin. Dari pangan tradisional. Ngigel. Ngigel. Makanya ngamah, nyastra. Ibarat jangan nak len. Uluk-uluk sing tadi. Ané paling kelih, uluk-uluk pidan teng. Kamar pidan baru umur 2 tahun, uluk-uluk. Nah, jadi saya uluk-uluk. Pidan uluk-uluk. Kamu ikut mana? Mau tadi Bapak belum ke Ke Buleleng ikut, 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 luluh. Bani, ya, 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 hormati. Buka bajunya, buka baju. Buka celananya, buka. Bapak nak buta, buka, ya, pemilu. Ya, ya, ya. Itu tawetnya, buka. Petakon, itu apa? Oh, coba tuh, penyakit apa gitu? Isi ulu-ulu. Isi coba gigi deh. Coba gigi. Isi coba gigi, coba gigi. 12 tahun lalu baru kita. Nah, kita mau coba gigi, satu. Gigi, gigi. Tuh, jenik-jenik kita buka, buka. Iya, apa ini? Coba tuh dulu. Oh, ini namanya. Coba, coba, coba. Yé, padé sopir ini. Tukang tegak ini, wah. Ini coba gini. Yang berani itu. Padahal sing ngudiang kéné kan berani itu. Terus lu berani lawan tuh, berani lawan. Hebat, emang kalau di Bali ini nak tenget. Yang ngudiang udah nyatu kedidihan deh. Ngelah nyamuk pada ajak motongan. Bel! Bel! Ini paling kalangan paling soleh. Besuk ini, oh, itu bin besuk. Tahu ini cerita. Ada kok besuk ini, ini belum sih nasi. Ini beda banget kok. Ah, gede jiwa, gede jiwa. Ada yang mau tunangan malu. Ya, dua, janji kan? Nah, nanti, karena aku peraturan gubernur, Pak Gubernur bikin surat di tanggal 5, iya umur 30 sing nganten, besuntik mati. Ya. Ya, nggak boleh, di umur boleh. Pengawalan bidang kok. Cuma dulu, leh. Lu yang kalau covid, ganti covid, lu, leh. Topeli, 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 ya, bungut benyang. Apa? Kipahan. Kipahan terus. Ya, terus, terus. Bintik, bintik. Nah. Suksma. Nggih. Ya, nggih. Oh, tempo sabaran sih. Apa? Bener beliau nak kerauh. Nggih. Monto gedén watang. 105 nih. Bener nih negan kok nyak kerauh. Aduh. Aduh. Nulungan watangan monto gedéné lancar daripada si saudara anggota itu bangun watangan itu. Bisa, lu uyang-uyang channel. Ini usah bener cari. Eh, malunin lampu mula mati si Pak nih. Eh, Douglas lah kayaknya. Ini kan Douglas. Ada tuh, kini apa, pembina Partai Gerindra. Maka ngalecang. Di kamar. Si bungut, si lubang, walik, dia malu. Tapi gitu, udah hidup nih. Udah, memang. Aku ini, dia ada tegang itu. Eh, itu, iya, dia mesare. Iya, kamu mesare, ini mulai aja dah kamu. Kia kamu ya? Terus bonga. Dan ini kabarnya di mana ini? Pegat, pegat. Oh, pegat. Coba cing izin. Ada sebelum aja. Coba. Oh, pegat. Ada di pajak itu. Iya. Oh, itu ajak ke Sulang. Kemudian? Reklamasi. Reklamasi. Reklamasi, itu lah. Jak awak sih banyak ngomong di tinggal nih. Di bumi Lépang nih, di bumi Lépang, Pura Sila Pegat. Dalem Sila Pegat. Sila artinya batu, pegat artinya pisah. Makanya dini ada batu yang pisah. Sila Pegat juga berarti balé kembar. Siap. Iya, Sila Pegat itu balé kembar. Balé kembar. Sala, sala, sila, sila tongos dan negak. Oh. Dumun tongos dan negak zaman pidan batu. Batu. Jadi balé, makanya pegat, ya, balé pegat. Balé kembar. Kok gitu? Mirip. Bungut sih kalau udah bisa mirip. Nah, kalau ada macam-macam sih, nih, tinggal di mana sih ke pura kene tinju sih ngalih luwih kene genah Dewa Ratu mah. Apa tuh? Sing tak kira gitu. Mau Douglas ya, kalau Douglas mah. Nyambung mah, Cing. Ayo, ayo. Kenapa, Cing? Nah, dia mau balik ini kan kena pun. Dua, dua, dua. Ada, oh. Makanya hebat ini bangunan-bangunan kuno ini luar biasa dong, Ji. Ini jembrot nih. Ada tiba legu ini. Minjem tegak nang gitu baru. Dini ke tukang undang wayah baru, Ji. Iya. Konsentrasi, tenangkan, tenangkan. Tenangkan dirimu, tenangkan. Seperti karpet seluruh. Pidan tukang undang mangku komang gasek. So betén tanah, so duur langit. Dengar sang pengliakan panugrahan. Rahayu pasti. Ada kucing pesu. Adi Ci uli ditu, ci pesu. Eh, bocor. Eh, pemenang Betara tuh, cicing, ci Betara kucit, ci, ya? Apa sih, dah? Ini murid pesu. Itu. Weh. Ati jelema sing nawang unduk kéné pesuné. Eh, paling aja benar sih. Eh, kemana aku? Ternyata uang mesin tuh. Keren. Ini kena. Ini boleh pesu. Sik, sik. Aduh, sebelah aja pesu dah. Di sana ngecek. Liu aja. Anu ya. Pemedal. Liu aja pemedal, pemedal. Kemana? Oh, bukan parkir. Oh, ini pacaran sini, sini. Aneh, aneh. Ini tempat, ini ada korden. Aneh. Ini ada, ampura, aku pacaran dia bilang, karena bisa. Emang, emang, ini ngobrol di pesu, nyén. Sebenarnya. Mau dia di pesu? Man kadang mau main, yang kayak gitu. Iya, dicoba kaki jajané. Mingguan yang ngejak gebogan. Eh, gebogan atur tuh, bocor. Wih, ada siapa nih? Ya ngamang udah dua. Timbal sing imang tuh. Hah? Jam sing imang. Iya, jam. Eh, si resem nih, Cik. Ya. Canggu asal pun nak makan-makan, cek gedeg kok paling malu. Ada dua. Ada, ada, ada. Ada, ada. Tas kresek. Kene dong anak dia. Aduh, micin. Gaji. Mau apa, ya? Aku, Ci. Ci, Bapak. Aduh. Ini, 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 ini. Sana, sini. Ini, ini. Sana, sini. Entah. Jangan berpikir, ini lah turun ini jemak, Ci, anu naik. Nah, ini dia ngejar itu berarti bu ikhlas. Berarti bu ikhlas, kayak gitu maksud Ci? Oh, ini biu ada ini. Dadi senang gitu. Ah. Semua apa ini? Anak dot sebenarnya. Mukut sih indah. Gigi di sisi. Gila, orang di sisi ngejar gigi loh. Yamaha kan tanpa gigi jadi gila, tanpa gigi. Yang aneh, nih, ini gede, ada lagi, ada. Apa, ada? Yamaha. Di bawah, Pak, ya. Apa di bawah? Eme, eme, eme. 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 Apa eme? Eme. Apa? Eme. Dokter mau jadi orang eme. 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 Dokter mau jadi. Ini, ini lah motornya. Iya lah motor. Iya. Gue beli eme. Kamu beli motor dari paling baru ya, Mas? Apa? Pasio Maret, enam kuang di telu. Tadi bisa kuang. Pasio. Pasio, sing Pasio. Pasio. Aduh. Cang, baru lamat nih, kalau cara ngelep, ya. Oh, di sini. Sami di wagi, sebentar lempar, mas, samburu, yang lamat, gitu. Dia lah, bulu, dia takut. Di rompel aja lah, aku deh. Kecelakaan, kalau ada, itu di bebas, saya. Bebas, cang, sing ngerti, nang dia niki, Pak, rame, Pak, wénten tilang niki, dan kecelakaan, Gus, bang yang liwat, Pak, yang ngidang kelepang, mungkin kan ngidang, Gus, jolas ini ngoyong, lalu, Gus, dan, Pak, yang belamat, yang dan ada buang yang ngidang, sing ngidang, Gus, nang kecelakaan, yang ngakuin, sing ada, Gus, kayaknya kan, Gus, gitu, yo, daripada tuh, aduh, saya mat, saya kan ini, ngelah, saya deh, Pak, dia keluarga deh, ini, langsung buka jalanan. Mencelep, Ci. Mencelep. Onyo, terima kasih. Aku terima kasih, Ci, konyang bincang gede. Di gede. Pada nabrak cicing. Ini kamar. Cicing. Sing aku. Keluarga. Dia sih keluarga cicing. Masih ngerti mengingat? Ngerti. Berarti cicing masih. Ini semua doni ngerti masih berarti. Ada cicing jelas. Jangan saya nggak ngerti, Kak. Cicing. Saya sih kan nggak ngerti. Yang jelas masih malah. Cicing. Beli bakso mau keluar udah saja. Iya, iya, iya. Iya. Jadi tadi mau boleh. Hah? Gitu. Mati. Motor ci mati? Mati. Ci mati motornya? Di itu daunnya di tongos dengan setelah tuh. Masih masuk dengan setelah tuh hijau. Di tangki ya. Bisa ngomong kan? sih. Eh, nanti mondoré danan. Bener to, berarti nanan mondoré uling dija. Di samping. Di samping. Ya, coba ci nanan dija. Sing, maksud pertanyaan saya sing mondor ci mati dija. Di dongol lengisé telah. Coba lengisé telah ada dija. Di tangki. Ci kan nanan mondor. Bener nanan mondor uling dija. Di samping, nanan di samping. Uli belakang nyogok. Ci lakon kan? Mondor ci mati. Mati, dija mati. Oh, di dongol lengisé telah. Berarti motor jelas ke tangki malu. Dua motor zaman. Dua motor. Jelas sih, lu culik takon lu. Jangan lu mikir, romen nyanyi kelepak. Iya. Liu saja nih aja. Wah, bah, Déwa Ratu. Itu tidak boleh. Ini cekak kepit, kepit, kita pada kepit. Iya, betul. Yang kuning, yang barak, yang jenah, kata. Makanya kita tanda, gitu. Tanda, kan. Mana gitu? Déwa Ratu, Déwa Ratu. Mana merah? Ternyata lampu traffic light siapa? Petasan ini nama lok nih. Hah? Pes saja, bumi itu gaji. Ini. Klepit. Piah. Klepit. Kunang-kunang. Apa kunang-kunang? Nah, apa ya? Iya sih, kudo itu kan sebenarnya. Saya pikir, apa maksudmu mengadang kehadiranku? Gitu aja. Bahasa Malaysia gitu ya. Klepit. Piah. Klepit. Piah. Engkén, nyak nyampe apa sing, ya? Mungkin ya. Dia klepit. Piah. Nyak nyampe apa sing? Aku sudah dia lihat, aku sing, kita langsung tanggung jawab. Wah. Mungkin ya. Langsung lihat, aku sing, sing. Hai, hai, hai. Cicing dah. Oh, cicing ternyata cicing. Ci bisa membedakan, jadi kan harus zona rabies nih. Maksudnya? Jadi hati-hati di Klungkung, di Gianyar, Tabanan, Denpasar. Seluruh Bali. Leleng gitu. Ada seluruh Bali, udah jangan. Ayo. Seluruh Bali kita nah. Apa namanya? Seluruh Bali. Saya cetek dia malu-malu. Seluruh Bali. Coba Bali. Ada Bali orang ini. Seluruh Bali. Bukan Bali. Nah, ci sing nyambung ya, duh, bungut ci nyambung, ci cupit bisa nyambung, ci nyambung. Maksudnya apa lah, ayo? Seluruh Bali. Tuh, ngecip nih orang ini. Bali. Ini ci yang bungut jadi. Ini ci yang bungut jadi. Coba, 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 coba. Nah, ci buat tukang bungut kasih bungut. Ini lemah. Ini yang ada apa? Ini. 12. Sini Bali tuh. Apa? Ini kayaknya ada tentang rabies itu. Iya, rabies ini cicing mengatakan. Hah? Sebenar penyebabnya cicing rabies itu bukan cicing Bali. Ini kita cicing. Karena penyakit-penyakit di luar tuh. Masa? Ah, ini yang obo cicing Bali pidan zaman pidan. Oh. Apa ada penyakit rabies? Tapi gitu. Penyakit anjing gila muncul mulai ada ekspor anjing dan impor anjing. Oh, gitu. Oh, cicing Bali itu dah cicing paling dua. Ada anjing. Cicing kacangan aja. Montok kayak begini. Hah? Ya cicing Bali mungkin bunyinya. Iya, tergantung apa teka. Oh, iya, iya, misalnya bos kan, ya? Bos teka ngongkong cepok. Cicing Bali tuh. Oh, kasil ya. Cicing Bali. Iya, iya, ada nak lihat kau. Ada tamu. Oh, gitu. Oh. Iya, ada nak ngirim cetik. Nah, ngirim cetik pasangan bapak jadi kalung. Pengen. Ulun itu. Ulun jadi kalung. Iya, ada pun nak lihat. Jam 10.30, ganti jam 2.30 pasti itu. Iya, iya. Karena jam muncul, ya sedang berpacu dalam melodi. Oh, cicing. Nih, ngeling itu. Ngeling gitu. Nih, nemu mati. Ngeling, ngeling. Kambulan. Lu mau ngabu ijazah? Ya, engké bungut casemprot nih. Kadang gua sewa, semut. Anggo, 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 bin semprot, bin semprot. Mana pamanggo ya, pocol ya, wah. Panggilan rabies itu lagi. Apa? Penyakit rabies itu ya. Nah, ini jangan lah masuk malu. Itu sih caranya. Ajak tekep pun kembang rampe, semprotan iban ci lantas. Ya usah kan, eh. Ayo. Bang, bang, kembang rampe. Coba kembang rampe, kurang aja kelebang. Masa? Oh, selem-selem warnanya. Nah, nah, Bang. Bang Ilang, nyamuk kabeh kabeh SGT itu. Apa? Nyamuk kabeh kabeh SGT itu. Penyebab kelam lu nyamuk kabeh kabeh SGT ya, Bang. Senang. Nyamuk rabies, ai. Ada. Rabies. Apa namanya? Sodes keret. Nyamuk ada, ada. Aedes aegypti. Gitu makanya. Sengket, sengket. Begu tuh penyebab. Makanya yén bin mani nepuk ci cicing lah. Do ci melaib. Kayak sebenarnya. Nak tua-tua pidan nak berdua-dua ci ngoré nak nepuk nak cicing galak. Ingetin celep bungset. Celep bungset. Mupus. Mupus buah. Delik ke mata. Delik mata. Model, model. Yang ada cicing ngomong. Baik, semakin ci baik, ci baik. Sing cocok itu ada kucing munyi cicing. Yén, iya cocok gitu. Yén cak. Yén ci. Itu bocor ya. Emang kengkeng cara apa? Dong, lain. Semakin ci lain, semakin ci ubal cara meramat, lek betul. Lek betul. So, lek betul, mupus eh. Mupus eh. So, celep bungset eh. Hah? Alih cicing dong, alih ya. Hah? Oh, ketep pedis sekarang. Ada mesti ketep-ketep. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kalau ngecuin cicing, nunas panugrahan. Ini kan ada cicing itu. Ini cicing itu. Sang Hyang Scooby Doo. Makanya itu, puk, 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 pas ngomong, kan nggak boleh, ketika nggak kan boleh cekecuh, kan? Cuk, kanti amah, posisinya buktiang, ngidak, masih buah cicing tuh. Tapi ada Ah, jelek lah kamu, ada cicing. Ada, ada. Mana ya? Ada sing lagi. Bicara jelek ini, ini. Oh, pasti mau kerangkeng gitu. Sing ada cicing, sing ada cicing. Sing ada bisu, maksudnya. Bicara ya sedang asik sama yang cek, yo. Alah. Bek. Kan rumah ada cicing, liu galak-galak. Liu ada so, dua, telu, Nah. empat, lima, dua. Bukan sing ngerti. Langsung nang lain. Karena mulai inget nyen nanang sih. Ah, kok dia duduk lek mata eh. Lek mata eh. Mupus eh. Celep bungset eh. Nah, itu maju kaos di lek bungset kewah. Kok ini kan? Pas pikir balik cewek ada kundangan. Kok ini kan? Gegek silip bungset kan. Oh iya, celep di bungset eh. Pokoknya lima cangé. Kok ini kan? Beden bungset bakal celep. Kok ini kan? Juk iyo kain-kain. Ini kan? Ini cicingnya bengong kayak udah. Bokok, cicing sepercaya. Saya sih percaya. Saya tantang aja cicing gede-gede. Masa? Cicing yang beredar aja dah. Beredar dah. Cing maluin gumut, cing ngomong daripada cing nawang ada. Oh, cicing di luar negeri, ada gede beredar, ada, ada, ada. Beredar. Herder. Oh, itu kita bukan aja. Herder. Tapi herder, ada. Itu kita mau modalnya sih, kita aja dah. Hah? Kita mau orang, orang, orang. Kita aja. Hah? Kita aja. Engke, engke, engke. Rendang, gitu, engke. Mah, iya. Ah, kita aja, ya. Mah, iya, cicing. Wani, cicing. Cicing galak, gitu. Ubah tuh, mana sih? Ubah, ubah, kita aja. Mesti ubah, loh. Sing. Tadi sih. Nanya makanan, kan, gitu. Ubah. Jadi, ini mau cing ngodong, sih. Nah, cicing udah, gitu, ya. Ci jadi melang, kan, cici igal apa, ci, nah? Igal. Nak pemuruk nih, akan. Iya, saja. Nyaman sih tuh. Oh, nah. Beli mondok, ajang kalau lebih-lebih, kan. Nah, yang penting, nah, hidup kan berharga. Banyak hidup, mungkin ci halus kalau. Sing benar, daripada yang sing hidup, nying orang cibak, nying orang pertama nih. Ini boleh ngaji. Si berdoa di malam, Bang. Ya, hidup, nah, daripada hidup yang ada sini, gitu. Ih, maksudnya apa? Banyak. Hei! Nah, nah. Igal, boy. Igal. Ya. Umur ci polé. Oh, sepan-sepan aja. Coba. Coba. Ngapa ampun sing pada salih? Ada orang ngawur, di gini usah tulis gitu, di anu gitu. Tapi udah keduran gitu, bisa kena langsung. Kan klub aja dong. Hah? Ini lekang kalau nih. Kali ini ada. Oh iya, iya. Iya. Dulu harus dimakan dulu, baru aja dulu ini baru aja. Seduk aja, nah. Saya seduk, saya. Oke. Lapar aku. Nah, kalau mana yang kurang, yang kurang? Bila artis kobong bersiap, gamelan baru. Cecang lari. Gitu sih. Cecang lari. Ada namanya, namanya. Oh, ya, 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 ya. Iya, oke, Kiai Haji baru. Lampu mati dulu, galang simak. usaha ci. Iya. Ya mau. Oh, iya. Orang nunas ke tanah sebenarnya. Ya awak ke bangké. Jadi sing utang pica. Eh, lempar ke sing orang pica. Jadi kalau kawan dikukus pica orang dia mana? Aduh. Lah di mana kan sih? Sing orang nyemak, Bib. Kacang. Oke, tua, Bu. Gumi tengah nih. Pica gumi tengah. Eh, lempar kita masih gumi nawang gumi lempar. Lempar itu pada orang sih. Apa? Ada mana lempar itu? Apa? Kuwi kan ada di Klungkung. Pada orang gitu. Lempar kan di Klungkung pada orang sih. Apa? Di Klungkung. Lempar. Bener apa lempar? Oh, lempar kan jadi. Ada di Klungkung nih. Sing maksudnya arti kata lempar itu apa? Lempar, lempar, lempar. Di Klungkung mana? Ini maksud Klungkung, ada lagi Klungkung, apa sih? Iya, udah gumi Klungkung, eh. Dua, ada Lempang, ada Jumpai, ada Tegal Besar, belantas gitu. Klotok. Klotok, belantas gitu. Ada Bangkas, belantas gitu. Ada Gulawa, ada Candi Deso. Iya, Karangasem deh ya. Liwat di mereka. Cuma Lempang. Ya, ci apa tahu yang ci tentang Lempang? Iya. Ci sing nawang apa Lempang? Apa? Zaman pidan ada batu mekelep. Oh. Mekelep dah gitu. Batu mekelepak, mekelep-mekelep dadi lempang. Apa, apa? Oh, gitu? Batu apa sih? Batu mekelep. Barang itu. Maksudnya? Batu tuh ngendih, mekelep, kebiah. Oh, barang. Biru. Mekelep, tang. Mekelep. Mekelep, tang. Oh. Rauh saking gel-gel. Oh, gitu. Oh. Wah, makanya di dini itu bumi di Klungkung lah, menggelap-gelap ada. Dengar deh, luar, luar. Nah, kedang ini ulung batu. Apa? Iya, tok. Itu ulung batu. Berarti itu, itu berapa sakti lungo itu gede yang ngucap dia kau lantas itu mau kerja ada Tapi ada yang tersimpan. Ada lantas kesimpan. Udah batu letok. Ngaku dan si ada gumi sing mabates. Losan. Nah, jangan nepuk ci beten kayu, eh. Apa? Akah. Kalau langsung aja si kakak, terus Bukit Jamun. Perlu bahas. Eh, bojog je. Nak nyatuang gumi adan-adan, mendeket di puri, ada nak nyiapin minyak rambut, makanya gumi madan puri jel-jel. Ada gumi narang sesuatu. Apa tuh? Tojat. Ada gumi di kelabah-kelabah, eh. Apa? Nyalian. Ada masih gumi ngorin nak cenik magedi. Apa? Muning. Ada masih gumi impossible. Apa? Tak mungkin. Masa sih? Tak mungkin. Apa masih gumi? Tadi bisa ngongkong. Apa tuh? Anjingan. Oh. Hey, guys, kita lagi buka kau, guys. Anjingan. Ada masih gumi neng kan. Ada masih gumi. Kamu ada tertarik? Apa tuh? Diengan. Diengan. Ada gumi mau kesiap. Apa? Getah. Ada gumi gitu. Kalau nasa ada masih gumi dari dah. Apa? Pau. Sebenarnya. Iya, apa di dalam itu? Pau, jajo apa udah jajo pau? Itu biar. Si aja pau jak biar. Tapi ngomong-ngomong biar, biar kalian tahu? Hah? Sekarang di sana. Biar kalian uling. Uling Jakarta, kan ini SEA Games, no? Yo, yo, ayo, yo, yo, ayo, yo, yo, ayo, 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 ayo. Sing nawang lagu, biar balik. Yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo. Uling Tabanan Baturiti, dadongné uling di Losan. Oh. Ada campur Tabanan jak Klungkung. Oh. Jak udah yang mau. Jak dulu. Nyet pertama. Paling beli biar balik. Oh, dari nomor dua? Biar kacang hijau. Nomor dua? Biar susu. Uli di dini, uli di Losan. Uli di Losan. Begitu pertempuran aja udah lempang. Oh. Lah, ada mending lah Pocari Sweat tuh. Oh, uli Klungkung. Uli dini di kang lah nyamuk. Iya, ada. Di Wayan Kari aja I Madé Sweat tuh. Ini perusahaan dan Pocari Sweat. Saya mau takon Ci. Iya. Lo molen kan orang Ci. Namanya sing orang Ci. Iya, iya. Lo molen. Uté-uté, pedas gitu, tahu goreng, tempe, gitu. Lo molen, mana sih lo molen? Udah ngecotan, kan boleh. Bocor. Melodot. Ci kamen, ci, mirip ci bisa ngeliat lagi nyetok. Buah. Eh, dia ci ngomong liak ini. Nih. Lebar liak galak-galak. Nah. Dia ci ngawak-ngawak. Nah. Ngomong tuh jadi liak, ci udah liak. Ci terus liak. Udah belah ayo ci tidak. Eh. Apa? Dini, nani, nani, dini. Dia ngawak. Mana ada di jauh? Tunggal di mana ini, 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 ini. Mana ini mau menyebar seluruh Bali? Seluruh Bali. Ayo, yang belum saja di mana dia undang, Bo? Nah. Uling Badung, ci mai yang belum saja, coba ini. Undang. Bangké busana nak cenik, begitu silapé liak gedéna. Besar gedéna. Pikul tengah menék. Nah, bangkén mulut secara dua ini di dalam Selekat. Selekat. Pas ini pojok ngatur aja sih boleh nggak sih? Waktu itu dari semeton sareng sami. Sekali boy. Waktu. Dari semeton sareng sami. Umurnya tiga jumu. Kanti nitih tangkal nénten. Duaning rauh tanggal mundur suécan Déwata mriki. Sira! Sira, sira, sira. Oh, ya, ya, ya. Sira! Mesti noleh sih, panggil. Cilang, gitu. Ya, gitu. Sané sakti. Menglarang. Ané luh, seksi sama celana. Ané luh, seksi sama celana. Ané luh, anesti ané celana. Ané luh, seksi sama. Lén Undang-Undang Dasar. 1045. 1045. 1900. 45. Ah, kurang 900, cek, cek, cek. Kurang, kurang, beleh dong. Waduh, 1900. 45. Hari 17 kemerdekaan Indonesia. Mari. Yang ketujuh. Ke-78. Ulang tahun Provinsi Bali yang ke 76. Apa mau sini? Bali luasnya kuda? 5.400 sekian kilometer persegi. Sekian tuh kuda. Kuda ada berapa kabupaten? Kabupaten ada kuda satu kota, Madia. Kuda ada kecamatan? Ada kecamatan 80 kecamatan. Kuda ada kelurahan? Kelurahan ada kan 57 kelurahan. Kurangnya? 27. Benar. Kuda ada desa di Bali? Desa di Bali ada seribu empat ribu. Awak. Kuda. 636 desa. Kuda desa adat ada? Desa adat ada 4.439. Apa dia? Tawang, Cik. Yang bisa lihat di Bali. Iya. Coba. Iya. Kasih orang deh. Apa dia, Cik? Nah, jadi kapan? Iya, udah gua pangkalan, ya. Inggih. Undang-undang ané top PDP. Hah? Inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami. Titiang Jero Mangku Wayan Dukceng. Dubyol basa Dukceng. Rahayu pang tuang tali. Yéh, céléng. Semeton titiang. Napi ké suksmang calonarang punika? Ci udah nemu wacana, Titi. Langsung. Undang, langsung yang wani. Undang nih. Hah? Inggih, mapidaweg titiang, ida dané para semeton titiang sareng sami. Ada di macam itu, ada kita kain-kain itu langsung mati. Titiang pangayah Ida Betara saking jagat Tabanan. Wastan titiang Jero Mangku. Ya, jika jangan ya. Padahal cang munyi. Ngeri aja munyi. Menawi semeton titiang sareng sami ring jagat Lépang. Ngawikanin sajeroning adnyana bisa nesti luh anerang jana. Sapunapi kainé? Durusang. Tiang sing ikut campur. Tukang undang getap bangkel. Né orang beririh, nah. Undang kanti klungkung ke Cijereh. Nah, nah. Niki panak bapa sotring. Eh, cicing orang anak. Dadongné celit kenang. Gak semrel. Dot di cia keluarga sama mati yo. Siapa udah bungut sini? Om Swastiastu. Ring Ratu Ida Dané ping siu. Angkel jani. Wah, nyén betul dah. Wah, sing nguang sakti. Sing sakti bukan aja. Sing ngawang-ngawang, sing orang lagi ngundang. Tengil sih. Mana tengil lah? Sulit pasur sih. Ah, sulit. Sulit pasur. Ini ada apa di sekolah? Sing sulit pasur. Gedé, sikut wongé. Nyoman sepeda. Sepeda. Oh, sepeda, nyoman sepeda. Sulit pasur. Sulit. Duduk. Paman. Yén diamun-amun. Sulit drama cangkena. Pasur, pasur. Pasur. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya kami itu akan berjalan. Keponakan. Cinta mana? Donyén ditu misi dengak-dengok di tembok nah. Nah. Eh, merasa ke ibu pak ini. Nyoh nida macelep ke pura né. Nah. Eh! Liak Karangasem! Bos Jos. Liak Jembrana! Wah, bapak pedeh ada. Liak Buleleng! Cicing lagi sing ngrambat. Dija uning ané narang, narang lo, anesti, anerang janu, yang kitung lara di madan pengliakan. Dong angon mugek nah. Nah. Angon mugek. Angon lebih hot. Yén mirip gini ibu nepuk atau nak bayi. Bayi, dia masih sih. Baru masuk dalam kandungan, dia sih. Kamu udah gede, serius. Tuh, ada tim pajak itu, kamu udah gede, serius iki. Mediksa dari Sulinggih. Ada tim pajak itu, kamu udah gede, serius iki. Dari Sulinggih. Ada tim pajak. Sampun, oke. Cang bisa dong. Sampun dong. Sampun dokik sadikala. Mas, mas, lambemu itu lo bengor, mas. Apa sih dua sih musuh, mas? Ulang. Sampun lekil sandikala. Bungut mula, Mas. Itu penyanyi lawas. Apa? Yang baru. Sampun lekil sandikala. Atine apa daya. Lén suasana jadi. Sing pada ulun. Lampu eseng. Badi Widine suwejo. Keliu pasli wara. Kemudian ke mana? Gerubuknya nyuk jagat. Aduh. Kalau jadi kawan-kawan. Diah Ratna Mangali ketulung. Saja. Kene gumine be. Saja dia. Ino, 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 ino. Tukang kong sih. Tumben kong gedé berkempling. Jani banyak kuning. Banyak. Sing enggal kasih. Saja. Lah. Pinaka tabeng wijang dini di jagat Kediri Raja, tu tak kira. Sajadi. Ya. Ia pesu apa ditu? Sing dini. Pasti dini. Sing dini. Patih. Patih. Nunas pura titiang Ratu. Gusti Patih luas palungguh palungguh. Gusti titiang sampun siaga. Jagat ngriki ring Kediri sampun menyerah. Panjang sami mati, lurus medal. Waduh. Cing, cang mau kesiap. Eh, tukang semut, bolon, boy. Bebek buat tadi ini, lu. Nah, ini pesuan, bebek. Iya, iya, terus, terus. Inggih, terus, terus, mau. Sakit mas apa, Dek? Inggih, titiang, titiang sampun siaga. Natak sepemedal pangku Gusti, durus, durus. Terus, terus. Langsung dia tadi kepada busana. Ini luwih Sang Hyang Kalang. Titiang, titiang, niki pada kéné. Menawi asma lawan sokir muang tombel. Nggih. Iya. Sengap, sokir, tombel. Ler, ngabih duwé toples sampun séhat. Saya, saya tuh. Inggih, durus, durus yang sampun sayaga. Rikapan tiang, titiang durus sayaga, ngiring minakadi kuwedana, palungguh. Gusti Patih. Lurus, lurus, lurus. Pesu-pesu ya. Lurus, benar, kalau Gusti Patih. Titiang ngajak, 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 ngajak. Ngajak, Ratu, ngajak. Ya, ya. Ya, Gusti Patih. Ya, sampun nyantos. Ya, titiang, Gusti Patih, titiang. Eh, Patih ini ke sini. Dia bisu ya, ya. Tapi sih sudah, sudah dari tadi. Sudah bilang, sudah bilang ini apa? Ih, malu katanya Gusti Patih, ternyata kurangnya Inul, ya. Mas Adam. Bahasa Indonesia, Inul. Iya, iya, iya. Ampura, kan? Ampura, ampura. Barang kepatihan. Nggih, ampura, kadén dia saking nika, Gusti Patih medal, malah kan anu aja, ternyata di sini. Duduk ya. Cening gedé, Patih. Gedé anu lagi. Nggih, patut. Kenapa cening dicandal? Kenapa? Kumis apa setengah? Wah. Sampun, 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 titiang atur Betara Palungguh Gusti Patih. Sing kuli barak orang. Coba mana kuli barak? Kuli kelangsah. Iya. Cerita. Cerita, cerita. Oke, bro. Oh, kok bisa bahasa Indonesia? Dia. Oh, sampun. Sira nang nalika angange busana kepatihan. Wah, gedung. Wah, kelupingan. Wah, di joko katon anak nalika. Rikala titiang atur wénten Palungguh Gusti Patih rikala sampun langsung nengeri karang busana. Wih, angob titiang. Mawibawa, prabawa, kabinawa. Apa bener nih, Sabrata? Sayuwakai. Wah, wah. Ya. Ya. Yang itu nelem kira anak aku. Bisa. Ay, siapa? Mawibawa. Wah. Wibawa. Wah, angob, ya. Mangké cédanin, cédanin. Yan yogi samakan. Wah, ini cédanin ada dia, Gusti. Yo, anu, anu, maruan tanding. Tengah di jeladi, pada siapa? Ini tengah pasir, kan? Oh, bener. Déwa Ratu, Sang Hyang Baruna, Sang Kuasa Kasih, Sang Budaya, kami berkata, Gusti. Sang Hyang Baruna, Sang Mana? Iya. Wah. Nah, ini kau kan ketawa aja. Cerita gitu nanti. Ayo, ayo. Wah, bagus. Bagus. Sakti. Sakti. Mawibawa. Mawibawa. Bagus, ayo sakti. Mawibawa. Perhatian, Bu, gitu. Perhatian, ya. Ya. Tut meri lampai. Dia kondén. Iya. Iya, dari kandang tengah. Mau bener, mau bener. Kondén, mau bener. Iki cerah ke saya mengkap dikit. Sorry tuh, sorry. Brenda Lipi udah nembles, loh. Iki. Nembles. Nah. Medal. Ah. Bangkit. Ada bahasa kita mau uruh ke. Oh. Pragina kalokah maring jagat, Bali, ya, no? Kita nunggu. Bahasa Indonesia ni kok kita nunggu. Benar. Iya. Delem, delem, delem nih, belum. Oh, ini, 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 ini. Yo, anror kemarin. Atus batu atis ya. Iya, ring Pempatan Agung. Sané matangan kalih tapi matangan papat. Tangan papat. Tangan papat ngamel senjata rapitan. Kan uruh ing ulun. Sakuweh to kita raja. Wih, apa bener pada liwang? Ngamel senjata rapitan. Ngamel senjata. Pican Betara napi lumbas? Pican Betara. Betara di swargan apa di sekala? Oh, di swargan. Di swargan sing ya, dan kemudian pasti begini. Lebihan Betara. Iya, ring catus patuk hati pengadeg itu, iya, pernah aja. Pengadegan Sang Hyang Catur Muka Paluan. Woi. Kopi dawa. Bagus. Wah, nénten wénten nyaman pada. Wibawa sira anak ngandut. Bawa wibawa swabawa. Prabawa, pan bawa, nang bawa. Ya. Jelas amat. Prabawa. Wéh, kita cerah ke maka. Iya. Enak tuh puri lampah ya. Iya, iya. Sampun kita. Oi, mulut mipura ayu macan mari. Urus, urus, masalah yang nilai.